Catòrixi de Donniassantu duamilladexeseti, saludi e beni benius a Noas in curtzu de oi. Alloddu is novas, inghitzaus cun sa polìtica. In sa dì de oi sa Commissioni regionali po is paris oportunidadis in s'esercìtziu de is funtzionis istitutzionalis at a presentziai a s'esàmini chi at a fai su Consillu regionali de su testu ùnicu a pitzus de sa dòpia preferentza de gènere. Sa Commissioni pregontat chi no acontessat sa matessi cosa de su duamillaetrexi, candu cun su votu segretu no aiant aprovau sa lei. Carbogna, un'atru fogu intre noti obrescende custu mengianu, de siguru postu a posta, sderruta giai totu una Renault Clio, prus che totu a in antis acante s'arrora a manu dereta, parchegiara in via Lombardia. Funt intervènnius is vìgilis de su fogu de Carbogna chi ant fatu manera chi su fogu non nd'essit pigau sa màchina de unu totu. Atrus fatus sìmilis giai in is cidas passadas in citadi. Abarraus in Carbogna cun sa punna de fai scì a is citadinus cunfroma a cantu s'est intèndiu nai a pitzus de s'aplicatzioni de s'alìcuota po su pagamentu de sa Tari in medas comunus de s'Itàlia, su sìndigu Paola Massidda at pregontau a s'assessori cumpetenti in matèria de tributus, Mauro Manca e a is ufìcius un'esàmini atentu de sa matèria. Sa Tari o tassa de is arrefudus est stètia introdùsia in su duamillaecatorixi de sa lei centucorantaseti, pighendi su postu de sa Tares, tributus comunalis a pitzus de is arrefudus e po is servìtzius. Su còmpitu est cussu de garantì su pagamentu de su servìtziu de s'arrigota e de su smaltimentu de is arrefudus. Po depi pagai sa Tari Nci 'olit su possessu o sa detentzioni de localis o de àreas abertas. Funt bessius a pilus problemàticas po domus non iscritas paris a sa superficie catastali. Funt giai lòmpias assicuratzionis de parti de s'assessori Mauro Manca. Andaus a Portescusi, is centenàrius funt fintzes in Portescusi. Luigina Arzeri at festegiau cent'annus s'atra dì impari a is parentis Cincu fillus e cuatru neboris, una vida de sacrificius e de impignu sociali prus che totu in sa Pro Loco. Po torrai gràtzias de una vida bella e longa, tzia Gina est andada a crèsia, a ui dd'ant afestada fintzes is autoridadis comunalis cun sa cunsigna de una targa. Carbogna est Giulianu Usai, su presidenti de su Vespa Club de Carbogna, s'assòtziu tenit ses annus de vida, Nàsciu sa prima 'orta in su millenoixentuscincuantasesi e torrau in vida in su duamillaeundixi, funt una sessantina is cumponentis. De su diretivu faint parti Gian Battista Lampis, vicepresidenti, Gabriela Mele, segretària, e Alessio Ghezza, tesorieri. Abarraus in Carbogna, su comunu fait scì ca crasi, mèrcuis cuindixi de Dogniassantu a is cincu in sa sala polifuntzionali de su comunu de Carbogna, S'at a fai su segundu atòbiu de is associatzionis. S'at a fueddai de sa presentada de sa botza de regolamentu de sa consulta de is associatzionis. Sant'Antiogu, in comunu funt stètius publicaus is nòminis de cussus chi ant a tenni deretu a un'alògiu de s'edelìtzia residentziali pùblica. Is graduatòrias funt provisòrias, chini depit presentai ricursu ddu podit fai a intru de su noi de gennàrgiu duamillaedexiotu. Atrus informus in s'ufìtziu de sa segreteria Generali. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei, si torraus a atobiai crasi. Adiosu.